Podział punktów w Niecieczy, Brukbet, Termalika, Lechia Gdańsk 0-0. Tomasz Poznar, dzień dobry. Dzień dobry. Tomasz, przystępowaliście do tego spotkania po takiej dobrej pasji i wydawało się, że ta dobra energia i dobra forma będzie też dzisiaj pokazana na boisku, ale nie było widać tego u was w drużynie. Jak ty to spotkanie widziałeś? Musimy też szanować przeciwnika, bo Lechia też buduje mocną drużynę i też grała ekstraklasę wcześniej. No i teraz tracimy punkty w domu dużo i to jest błąd dla nas, bo tutaj musimy te punkty zbierać i nie wiem, po prostu można nam trochę brakuje tutaj tego, że boisko się szybko wyrywa i trochę jest to znać na naszej grze, bo chcemy budować poziomie i chcemy grać bardzo szybki kombinaczny piłkę. No i w tym momencie nam tego trochę brakuje. Źle chyba weszliście w mecz, bo ta pierwsza połowa szczególnie nie była za dobra w wykonaniu. W drugiej już była poprawa, to też wspominał trener Lewandowski na konferencji prasowej. Właśnie co się zmieniło w połowie? Na co trener zwracał wam uwagę, że co trzeba poprawić, że lepiej wyglądaliście właśnie po zmianie? Ja myślę, że w tej drugiej połowie mniej tracili piłek, takich tych ważnych w środku pole. No i bardzo lepiej grali w doskoku, bardzo lepiej agresywnie. No i z tego miał przeciwnik problemy, no i nie miał dużo możliwości wstrzelić bramkę w tej drugiej połowie. Szkoda, że my tam powinni mieć więcej momentu w ataku. Trochę tam tego brakowało. Szkoda. Dużo mieliście akcji ofensywnych, bo to nie chodzi o to, że te akcje nie były kreowane. One były, tylko brakowało tego ostatniego podania, wykończenia. Tak, tam brakowało w finale, brakowało tego ostatniego podania, aby mogliśmy strzelić bramkę i dlatego jest 0-0. Musimy dać głowy górę i przygotować się na następny mecz. Kibice nie byli dzisiaj zadowoleni wychodząc ze spotkania, bo faktycznie u siebie tylko jedno zwycięstwo dopiero w tym sezonie, na wyjazdach idzie dużo lepiej. Ja 100% im rozumiem, że trochę są na to, bo te wyniki w domu nie mamy. Po prostu, jak mówiłem, czy to boisko trochę się wyrywa, czy coś tam brakuje, może szczęście trochę nie wiem, bo tutaj po prostu nie punktujemy, a to musimy 100% poprawić.